check this. Nandiphila ngetitiza nginephetha ngisenza amapizza ngizokhulana kamakriza ndenza show late isikogwana siyalayika sibeka imbiza ekwayephila ngetitiza losikele emtsotsi nokuba yintoni ebeyenza usiphelisa besebenza kungabatyelwa ngantshiza ebengaphephi mapolisa check nandiphangeli mos ndilapha endlini sokuhlalela kunibangeli ndihle nginyukela okishini yabo khona amatyeli nje ndizibone sesitishini enyanga junction ndimduza silver ndisinge edolophini ndiyokuthini cingo yofola eziofisini zikacapacity ndifake isivi ndiphume ndingene emakhitshini qonqoze balungwini ndicele noba usegadini babiza u-ADT angigxothe ndihluqe inyawo nzengingqweni xa ndifike endlini ndiziphose ebhedini angene usista ayimani kanti into yakho ithini ayimani uphangela nini hleli nje kume emagxini ayimani ungathini undithatha ngapha ekhaya funa uzondilambisa endlovini abazali bam bobabini bebendinqwenelele ebomeni funa ndijonge ezincwadini kwenzele ndiphume emagqabini bendiyandihlutha esikolweni kwenzele ndibone ebhodini but then unfortunate like drop out unyaka wam wesibini ngondithini kunini ndiphuma apha endlini ndisiya kwi-interviews ndizamana nentorho emabholweni ngendisithini chitha imini ndilinde ikhole thina nini kwispani nam ndizawubizwa emsebenzini ngendisithini bukele ekhaya ndikinqomelwaneni onyana bam besitya emizini uthi mandithini wena ubuzawuthini baba usehlangwini zama ukungabi ngitsangweni like I mean kule situation akho kucinga kabili it's either you out or you in you don't get stuck in between situation position ukuza uphelele egawu like my dream job ibiqoqa uphangela eziofisini qaphi onesifasi ibhasari bezikhupha isikhaya njuba fane ndanda zithatha iforms da apply ndagaca isikhathi savayi lo mdlofunda wathanda wabukela amaphupho esimo komduve sityiwa amadaya for education still a promise urhulumente uyasivaya you think feels for completely uyazuraya nam njengawe ngoba nesikela bendishaya qha isystem inenze ndabonwa i-opportunity ndizitshaye rest in peace dasly le imagine yan-inspire yandichazela ndavuka ndathengisa ndabhizi waya sabekho isikhathi soxwaye get involved kwi-crossfire nesayo zikafidelity into bendihleli ndiplay like I'm in business now building a black market empire ngeniswa yikho ngako qha at least yakwazi uzingqaya izweni ndigula ngazo ingakwazanga uzichityelwe ekhaya at least yakwazi uncumpayi like izama zikhwala ingorhwaya but andinalicense yothengisa saza kakwazi ukuteksa business is deemed illegal so andikwazi urelaxa until ndizawuhlala ndiyathengisa amapolisa ayandiharasa ndikhabela umnyango andibetha phambi kwemithi like iyastressa ne-criminal record for uziphilisa bayimesa mani life yam abantini ke ndimajor ndiyaconfessa mancazwe ndiyovalela bukela iiprogram ziprogressa ngizithini Louis might is unblessed didiza losikele emtsotsi nokuba yintoni le bendiyenza usiphilisa bendisebenza ndingaqabula ngantshiza bendingaphephi mapolisa phila ngedidiza nephetha ndisenza imali zamasongs namagwitha umzukulwana kamakriza wenza show late isikogwana siyalayita sibeka imbiza wow check this out Soul Sunday sessions, we're coming through, man. You know, represent Cape Town. You know, the Monkey Redeem. You know, Nkanyamba, Undulamti. We there. Respect. Catch us live. Back to the city. We there. Catch us live. You know, Conscious Sundays. We there. Catch us live. You know, respect.